Petra a dalv evidout bezañ drouiz e amañ e 2019? N'eo ket ur relijion evidomp, evidomp-ni. Ma, ma'z eo ur relijion evit tud zo eo afer, met n'on ket a-enep. Met euh, er c'hoursez e, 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 e dieub pep hini da soñjal giz n'eus c'hoant e, a-fet Doue pe traoù mm -hmm. al liamm a zo etre etrezomp hag euh, ar bed da skouer. Kaout ar sell-se just a-walc'h implij ar brezhoneg evit al lidoù, soñjal, soñjal er spered ar brezhoneg, spered ar Gelted, a zo un tamm deus ar pezh a reomp. Just a-walc'h, an dra-se a zo splann evit tu, evit an drouized. Etre bodennoù all ar c'hourzhez, ma 'z eus deus ar c'hourzhez, e peogwir e oa Kembreiz a-raok kwa. Met e-raok Kembreiz, ha setu al liamm a zo bet adkrouet e-giz-se, da lavaret eo ar brezhoneg hag sevenadur ar Gelted a zo un dra bennak a-bouez evidomp-ni evel-just.